Autopilot off. Flight instruments we check first. Speed reading 0. Artificial horizon. Stabilize. Altimeter set with the field elevation. Turn coordinator with the ball in the center. No leaks, no cracks. Heading indicator. We would like to put a right downward departure on request. Set. Vertical speed indicator reading 0 because we are not going up or down. Door and windows, lock, latch, fuel pump, okay. Yeah, I have memory for parking off. Don't go the power. Ok, vamos a switch to Public Tower, Cherokee 4000, holding short Golf, holding short runway 1 at Golf, ready for takeoff, requesting touch and goes. Yeah. Republic Tower, Cherokee 4080, holding short runway 1 at Golf, ready for takeoff, requesting touch and goes. 4300, Republic Tower, make right, close traffic, runway 1 cleared for takeoff, wind calm. Right, close traffic, clear to takeoff, Cherokee 4080. Ok, vamos a irnos por las derechas. Yeah. Lights, camera, and action. Power. Airspeed is alive. Engine instruments on the green. Rotation. Eso llega al runway heading, un poquito hacia la izquierda. Tower, Cherokee 919 with the Tango holding short, 101 at Bravo, ready for departure. Cherokee 919, Victor Tango, Republic Tower, make right, close traffic, runway 1 clear for takeoff. Right, close traffic, runway 1 clear for takeoff, 9 with Tango. Right, 700, looking right, clear right and turning right. 09 Romeo, pretty much okay. 09 Romeo, approved. One 1100. Looking right, clear right and turning right.
pre-landing maneuver checklist. Seatbelt adjusted and fastened, fuel selected on the fuel stand, primary unlock. Make sure for reach, fuel pump on landing, low cargo hits south. The Power Tower, Cherokee 4300, midfield right downwind, requesting touch and goes, runway wide. Cherokee 00, clear touch and go, wind calm. Clear touch and go, runway wide, Cherokee 4300. Eso es todo. Okay, ya ven the numbers. Solamente tenga en mente que está un poquito alejado nada más. Sí, first match flaps. El downwind distance es máximo una milla, aquí estamos como un cuarto de milla, un sexto de milla, un poquito más alejados, pero está bien. Va a ser un poco largo el ride. Todavía no tengo 45 grados. Pero al estar alejado ya me puedo ir acercando, ¿verdad? Ya. Porque ya estoy, digamos, estamos más lejos. Por lo general esta torre o estos edificios de aquí son buena referencia. Ajá, looking right, clean right, and turning right. Ya. Tower, 9 Victor Tango, right downwind, runway 1. Cherokee 9, Victor Tango, number 2 behind Cherokee and on Second the match base. flaps. Number 2 behind Cherokee, 9 Victor Tango. Ahora, el ala tiene que estar paralela a la pista. Ay, eso es un base. Bonito está el clima hoy. Está precioso. Looking right, clean right, and turning right. Y me pasé un poco. Ya. Recuerde, apenas la pista está en su 45 del windshield, ahí gira. Estoy un poco bajo, así que voy a continuar en este mismo slide. Tower, negative on the traffic, for 9 Victor Tango. Say again. Traffic, not in sight, negative. I'm sorry, who's calling? 9 Victor Tango, traffic negative. Am I okay to turn base? 9 Victor Tango, turn base, clear touch and go. Turn base, business bingo, 9 Victor Tango. Qué bacano, Juan, muy bien. Flaps down. Full power. Poquito de right. Instruments on the green. Rotation. Eso, nada más tenga cuidado de que cuando esté haciendo el touch and go no esté en el freno. Nada más eso. No esté aplastando el freno para nada. Seguimos right traffic si es que él no me dice algo. Claro, si es que él no le menciona que haga left traffic o lo que sea, no, usted continúa. Y vuela el runway heading, 010, ese es el heading.
100, looking right, clear right and turning right. Looking right, clear right and turning right. Republic Tower, farm of state 66 is short of runway 1 on Bravo. 1000. State 66, traffic on a 100. mile final, cleared for takeoff, right downwind approved. Cleared for takeoff, right downwind, farm of state 66. 9 Victor Tango, 1 departure. Roger, 9 Victor Tango. Fill in the checklist. Choose the largest and fastest. Choose selector on the fuel stand. Primary on left. Lecture for reach. Fuel compound landing left. Airfield is off. 130 to Alpha, capture inbound with whiskey. Cessna 130 to Public Tower, inner shoreline, right base, runway 1. Inner shoreline for right base, runway 1. Cessna 130 to Alpha. Republic Tower, Cherokee 4200, midfield right downwind. Runway 1 clear, touch and goes. Cherokee 00, clear, touch and go. Clear, touch and go, runway 1, Cherokee 4200. Clear, touch and goes. Oh, Priscila está en Ecuador entonces. Sí, hoy es el cumpleaños de ella. Y quería estar con la familia. Está bien. No le vean la mamá, la abuelita ya está viejita y todo. Okay. Looking right, clear right and turning right. Ahí como es la nieta consentida y ahora que le va a dar otro bisnieto, no sé qué, a la abuela. Hermano, es como que tú, Fabián, A un lado. gracias porque has traído, pero vaya. Republic Tower, farm of state 00, holding short of runway 1, ready for departure. State 00, Republic Tower, traffic's on a mile, right base, right downwind approved, clear for takeoff. Clear for takeoff, farm of state 00. Second arch flaps. Looking right, clear right and turning right. Perfecto, se ve apenas la Sí, pista lo está fue. aquí. Se gira, es que es el mismo principio como cuando va a girar la base. En el ala 45 aquí no tiene ala, pero tiene el windshield. Mire. Esta me quedó mejor que la anterior. Ajá. Eso es muy importante porque usted en aerolínea va a estar volando a aeropuertos que tienen 2, 3, 4 pistas paralelas. Y están utilizando a veces 2 pistas y usted no quiere ponerse en Pues el... tenemos un avión ahí, posiblemente vamos a touchdown. Ajá. Bájale la potencia, póngale sus 70 nudos, full Full flaps. flaps. ¿Eh? Póngale power fly, back to iron, eso. Eso ahí. Cherokee 080, go around. Bueno, Go around Cherokee 00. Dale. 00, you can start a climbing left turn for the left downwind. Climbing left turn 00. oh, Fabián, esta cosa se atora otra No, vez. tranquilo. Dale. A los flaps así, mira. 1, 2, 3. ¿Listo? Tienes que irte a la izquierda. O sea, él dijo así. No, eso no le... no. Mírale la torre, qué bacano. Usted hizo bien, Juan, ahí en venir en la aproximación. Hizo bien. Cherokee 00, clear touch and go. Clear touch and go, Cherokee 00. Sí, Juan. Sí, porque yo lo veía ahí, ya estaba cerca. Yo decía, no vamos a hacer go around. Cherokee 9, Victor Tango, number 2 behind Cherokee, beam the numbers in the left downwind. Number 2, looking for Cherokee, 9 Victor Tango.
pero yo decía, todavía vamos a quedar cerca de él, aún haciendo un error vamos a estar. Entonces cuando ya me dijo que hay que hacer el left turn, so ya le entendí, digamos. Ok, Juan, usted va a hacer este touch and go sin flaps. ¿Got the flight controls? Hay que hacer controls. Dele, Juan. Él dijo clear touch and go, entonces le baja potencia. Imagínese que no tiene potencia. Oh, ahí. Hasta el pedal. Ok, imagínense que no tiene motor. Listo ahí. Controle la energía. Despacio, eso es despacio. Despacio, eso, despacio. Despacio, ahí manténgase. Ahí espere hasta que baje la velocidad. Eso, ahí espere. Ahí espere, tranquilo. Yo lo va cayendo, mire. Oh, eso es todo, man. Flaps already up. Full power. Yeah. Now freeze alive, rotation. Dele. Pasa un poquito rápido. Sí, esto pasó bien rápido. Pero es solamente el control de la energía. ¿Sí se da cuenta? Y lo hicimos sin flaps. Y ya ni me he dado Sin cuenta. Pasó tan rápido que ya no tuve tiempo de pensar cómo tenía los flaps. Yeah. También se puede aterrizar de esa manera, no necesariamente. Claro, si los flaps no fallan o el motor no falla. Solo controlar la energía. Resume right traffic, check is right there. Ok, roll traffic. Victor Tango, turn base, clear touch and go. Turning base, clear touch and go, Victor Tango. Qué bacano, me gustó esa maniobra que hicimos el día Está de hoy. bonita, sí, a mí también. Él dijo que gire hacia la izquierda, yo